Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Deuxième cas clinique sur le syndrome alvéolaire. Donc un homme de 75 ans qui est non tabagique, pas d'antécédents particuliers, qui vient consulter pour une hémoptysie, un seul épisode. Donc la radiothorax a montré un syndrome alvéolaire. Bien évidemment, ici, sur le lobe pulmonaire droit, qui est limité par les scissures, on voit bien que c'est une opacité bien imitée par les scissures pulmonaires et systématisée avec un bronchogramme aérien. Quelles sont les différentes physiopathologies de l'hypervascularisation bronchique qui est la cause de l'hémoptysie? Premièrement, l'occlusion artérielle pulmonaire. L'occlusion artérielle pulmonaire, il donne une hypervascularisation bronchique quand elle est précapillaire, bien sûr. L'étiologie, c'est l'embolie pulmonaire précapillaire et l'étiologie congénitale de l'occlusion de l'artère, sténose de l'artère pulmonaire. Deuxième physiopathologie, c'est la destruction du parenchyme pulmonaire. La destruction du parenchyme pulmonaire par une tuberculose active séquellaire ou une DDB, dilatation de bronche, ou un cancer bronchopulmonaire. Donc, dans ce cas, il faut faire le lavage broncho-alvéolaire et aussi une IDR à la tuberculine. Pour la DDB, le diagnostic, c'est le scanner thoracique. Pour le cancer bronchopulmonaire, c'est bien évidemment scanner thoracique et fibroscopie bronchopulmonaire. Autre mécanisme, la néovascularisation par une paroi très fragile et une pression élevée car d'origine systémique, le cas du cancer pulmonaire. L'hypervascularisation tumorale. Donc l'hypervascularisation tumorale peut donner une hémoptysie. Donc pensez bien sûr au cancer et demandez un scanner thoracique. Obstacle au retour veineux pulmonaire et hypervascularisation bronchique et hémoptysie. Dans le cas de rétrécissement mitral, donc un avis cardio nécessaire bien sûr, une auscultation cardiaque à la recherche d'un souffle et une dyspnée bien sûr. La fibrose médiastinale, bien sûr, la fibrose médiastinale, demandez un scanner. La vascularite, bien évidemment dans les maladies de système, donc recherchez lésions d'autres appareils, lésions de la barrière alvéolo-capillaire. Donc pensez aux maladies des systèmes, pensez aux cardiopathies et pensez à la fibrose médiastinale et aux lésions de la barrière alvéolo-capillaire. Bien sûr, un examen ORL demandé aux malades, un examen nasal, est-ce que ce n'est pas une épistaxis ou lésion pharyngée ou buccale, une gingivorragie, bien sûr, examiner la bouche du malade, examiner la langue, examen stomatologique, palper l'épigastre, si ce n'est pas un saignement digestif, est-ce qu'il n'a pas d'antécédent d'épigastralgie ou d'hématémèse, de vomissement, est-ce qu'il n'a pas vomi, penser aux étiologies bien sûr digestives, interrogatoire, tous les saignements ORL, buccaux, les hémoptysies peuvent être déglutis, rejetés et prêtés à confusion comme hématémèse. Mais si on revient à notre cas, on a une hémoptysie avec une atteinte pulmonaire qui est avec un syndrome alvéolaire bien systématisé. Donc il faut penser au diagnostic en rapport avec l'appareil respiratoire. Le volet très important qu'il ne faut pas oublier, c'est évaluer l'importance de l'hémoptysie qui repose sur des critères quantitatifs de volume, du débit de sang. Le retentissement respiratoire, il y aura un risque d'asphyxie, donc est-ce qu'il n'y a pas une dyspnée? Le retentissement hémodynamique, savoir prendre la tension du malade,
Voilà. Demander une NFS, bien sûr, pour l'évaluation clinique. Faire une saturation au cabinet. L'état clinique du malade, la pâleur cutanéo-muqueuse, le vertige, l'hypotension. L'âge, bien sûr, du malade, sujet âgé, il est à risque, surtout s'il est polytaré. Les antécédents respiratoires, les antécédents cardiovasculaires. Un bilan sanguin, une NFS, hémostase, ionogramme sanguin, groupage, résus, gaz du sang, bien évidemment. Recours aux antifibrinolytiques péros comme l'hexacil, le décinone, ainsi qu'autres substances vasculaires comme l'éthoxylate, décinone ou le carbazochloroquine, l'adrénoxyl. Donc, décinone, on voit le seul avec l'hexacil qui est disponible au Maroc. Ne pas hésiter à demander une endoscopie bronchique. L'endoscopie bronchique est de plus en plus souvent effectuée à visée thérapeutique au cours de l'hémoptysie. Diagnostic, donc il précise l'origine du saignement droit, gauche, bronchique ou alvéolaire. Il permet de visualiser des images endobronchiques évocatrices, tumeurs ou DDB. Les examens endobronchiques peuvent être à visée thérapeutique. On tentera d'arrêter le saignement avec de l'eau froide localement, puis l'adrénaline locale. Enfin, en cas d'échec, la gliprécine locale toujours. Sémiologie, épidémiologie des étiologies à Dakar. Donc, la première étiologie à 60%, c'est la tuberculose active.